Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmamũkũlya President William Ruto kũmaelesya Akenya kĩla kyasukumĩisye kũtiwa nĩ thayũ kwa mũtũtia Raila Odinga, na ũla wavatĩtwe nĩ matakĩtalĩ kũtwawa nthĩ sya nza. Maineenea Tononoka, kauntinĩ ya Mombasa, mũthenya wa kelĩ wa ndambũka yoo kĩsoanĩ, atongoi aa nĩmamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũvalany'a kyama kya ODM, na ĩngĩ kũmũkony'a na ũtongoi ũtaĩlĩte na wa kũtũmĩa vinya. Angelina Musee ena maũvoo. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa mũthenya wa kelĩ wa ndambũka yoo kĩsoanĩ, atongoi aa nĩmakũlya President William Ruto kũelesya nĩkĩ weetĩkĩlie mũtũtia Raila Odinga kũtwawa nza kũkwata ũiiti o na ĩtina wa matakĩtalĩ kũmwenda aiitiwe vaa Kenya. Kwa nini mlitafuta madaktari ya Nairobi West Hospital ambaye si daktari ya Raila, wakaenda naye ng'ambo na Raila hakurudi? Tunataka kuuliza, sheria ya kifo, ukikufa nje ya hospitali lazima ufanyiwe postmortem. Huyu Raila Odinga hakukufa kwa hospitali. Kwa nini wa leo postmortem haijafanywa ijulikane nini ilimuua Raila Odinga? Kama kuna mtu Kenya hii, wale wanaojigamba kina Mister William Ruto kusema wao ati ni marafiki wa Raila Odinga. Kama kuna mtu Kenya hii ambaye alijua mafikira na ambaye aliumia pamoja na Raila Amolo Odinga, ni Kalonzo, si Kalonzo? Mara 10, miaka 15, tukasimama pamoja na ndugu Raila. Na yeye amelala na Mungu amlaze vyema. Nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũvalany'a kyama kya ODM, maimakũlya atongoi kyamanĩ kya ODM kwĩthĩwa me metho. Wakati mwili wa Raila ulikuwa kule India, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga walishikana na William Ruto wakauza chama cha ODM. Watu wa pwani mlipenda Raila sababu alikuwa mtetezi wa wanyonge. So leo tuwaambie hivi, tangu baba aage dunia, wale walikuwa naye pwani hii wote wamemezwa na kasongo. Atongoi aa nĩmaendeea na kũthingĩlĩĩlya ene nthĩ kũmakwata mbau nĩ kana mavikĩe kũmyovosya nthĩ ya Kenya kuma kwĩ ũtongoi ũtaĩlĩte na wa kũmavinyĩĩa. Ndio sababu tunasema William Ruto na serikali yako uwe tayari kung'atuka mamlakani baada ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa sababu wahenga wamesema siku za mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Sasa tumeambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe, tusibomoe? Tubomoe, tusibomoe? Wacha nione watu wanasema tubomoe, tubomoe. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamũkũnĩa maleve mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali kũkitĩa kĩvĩla kya ũgavana na kyama kya Wiper kauntinĩ ya Mombasa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Wakikuja na unga wa unga, mnafanya nini? Wakikuja na pesa, wakikuja na ujinga, lakini kura mnapigia handsome boy. Halo, si mnaniona? Ninatosha, sitoshi? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.